asei a, mang asei a, nampi asuhchan ahi lou pi. Nampi kiti hi lou pi. Baba nin gao asei lou pi, themgao hi lou pi. Pakai in namu aman thah ding phat na, akamchang a eihung houpiu hi chu. Hichu chu kiphachina, kikholtoh a, ahi, Pakai neigilna adeh ta, kitahsan a, nampi asang a jai jai ni kikhom chu. Ahi chu ma chu namin lai chi in ta nakham le mi chu kikham ding hilou pi. Lunghanna, lungnatna kitoma Pathen thu hilchet angai poi. Pathen thu ahi tengle hin, Bible hitin asei e, Pathen thun hitin ihil uve, itiuva ahile, Christa seijui dihtah ahinau, chule Christian pilhing tah ihinau chu, hichea chu kilang pan ding bou ahi. Nu Chingkholam, nathusei tamtah ho Bible a konin donbutna kibol jingin, lhagao lampia mipi napuina hi Bible thu toh kitoh ahi kitoh lou ham, tipa hi kholchilna kinei a kivetou a hung kihilchet jing ahi. Nangma mihina seisetna imacha kibol khapon, nanatohna ho demna le musetna imacha kibol khapon ahi. Lhagao lampia Pathen thua mite puidan a nakigelna pa hi Pathen thu sei toh, Bible toh hin kitoh hinam, kitoh lou ham tipa joh hi hung kitahlang joh jing ahi ti hi tunia kaseidoh nom ahi. Hiche bang chun Pathen thua pat in nahin donbut ding le nahilchet ding dohna tamtah jong ana kibol tan, ahinla tuni chengei in donbutna khatcha Pathen thu dungjui tah in akimu naipon, Bible a kona hilchetna umlou helin, ipi ham, namudan tah le nathanopna dan tah in thu hi namoh sei e ti chu akilang jon ahi. Chutengle, tunia jong hi nathusei donbutna le hilchetna le dohna hung kibol kit ding ahi. Nakoma thil avop tabang khat, ipi bol ham kihelou khat, moh imut mut, thinglong tobang kijam khat in, ipi asei ham jong kihelou. Mi khat pa in hiche chu ama jah dan tah ahin ledoh jia, mipi jah dinga ogin tah ahin sei a, hiche pen chu Pathen ogin ahi, tia mipin atahsan theina dinga, Pathen akamchang tah ihung vil u ahi, tia naseina pen hi, Pathen lekhabu theng, Bible thusei, Pathen kamsoh thu a toh hin vetkah thei ipi um am ti pa hi tunia ina vet kit diu ahi ti kaseidoh nom ahi. Tunia nathusei le nathu pansatna pen hi Bible a kona hilchet ding dan le mudoh ding dan umlou ahile, hiche pen hi Satan ochang ahin, thilha in napuina ahin, hia chu nakinunghei a Pakai koma ngaidam nakithum dingin tuni hin katem nom in ahi. Nakamchang man chu ipi ham iti ahile, Pathen in akamchang tah ihung vil nau ahi nati e. Hichea kadoh nom chu, Pathen in itih laiya akhut le akeng bouseh a ihung vil khah uva, akam ana dalhah khah ham? Pathen akhut le keng itih laiya dalhah khah, tua hi akam sehseh a ihung vil u ahi dem? Ngolhui tah thudoh bang maithei. Ahivanga doh dia lom tah ahi. Pathen thu hi akichehna dinga akile kalou a doh jong thu hi ibol thei u ngai. Mi tamtah in, tu hi lungsetna khang hi atiu ahi. Ahile itia Pathen in vetdana khang abol khah am? Umdan chu, athu che dan chu, chu ho tabang chu ahi. Tunia Pathen akam sehseh ihung vil u ahi natin, akam a ihung vil nau ahi natin. Hia chu Pathen in akam lou a, akhut le akeng bouseh a ana vil lai phat umdan ham kati nom ahi. Bible hi vet teng ahile, hiche ho tabang hi, akhut le akeng bouseh a Pathen mi avil phat jong kimu pon, akam sehseh a Pathen mi avil phat jong kimu pon ahi. Hiche hi Bible a kona pansatna umlou hel, nangma doctrine phuchahna dinga, ipi ham mipi brainwash nabolna a, mipi suhlungbuina thei dinga nathusei doh ahi bouvin, Bible a kona hilchet imacha umlou ahi. Pathen thu a kona dindet dijan theilou ho, Bible ipi ti sima, ipi ti pansat ding ham ti theilou ho chun, hiche nathusei chu atahsan uva, Pathen thu dan a agel u ahi. Ahinla koi tabang, Pathen o ja a, Bible hi Pathen kamchang ahi ti hethei ho chun, hiche thu kisei chu ngolhui tah a lah joh ahi ti kaseidoh nom ahi. Hichun tuni hin Pathen in itih lai jong akhut bouseh a eivil lou dan u, akeng bouseh a eivil lou dan u, akam bouseh a eivil lou dan u imu diu ahi. Ajeh chu Pathen kam kiti hi ipi ham? Tunia Kei kam le katahsa hi nakhen thei lou diu chu. Sonneo kitipa le akam hi, kakam a kona thu potdoh kitipa hi nalhekhen thei lou diu chu. Sonneo kiti teng tale kakam a kathusei toh hin kami hina chu ahup tha tina ahi. Tunia Pathen kam kiti teng le Pathen ahina le ipi ham, atahsa pumpi, alungthim pumpi, alhagao pumpi chu ahup tina ahi. Tunia Pathen kam hi imu thei u, eiho lah dia Pathen kam imu thei u, Pathen akam tah eivil nau mu thei um sun chu ima dang eipon. Hiche Pathen thu hi ahi. Hiche Bible thutheng Pathen thu hi ahi. Hiche hi mihem ten amaho thusim asun ahipon, hiche Pathen in ahinna hu ahaikhum Pathen thu chu ahi. Pathen in ahaikhum, Pathen lekhabua thu kisun chengse chu na, Bible a um ahi. Pathen ahaikhum, Pathen lekhabua thu kisun chengse chu kihilna a, kiphona a, kipuijangna a, chonphat kisinsahna dinga phatah ahi, ati. Pathen in akama ahaikhum, athu, Pathen kama thu ijat thei sun chu, hiche lekhabua thu kisun chengse hi ahi, ati chu la. Ahile, hoilai chu Pathen in atum a akama eivil nau ihol u ham? Hiche Bible iti pen u, Pathen lekhabu theng, Pathen kakam ahi, keiman kahinna hua kahaikhum, Pathen thu kaseidoh chu ahi, ati chu la. Hoilai chu Pathen kam ihol u ham? China koina tiu ham khat pa kama chu Pathen kam hung kiphong chom hilou pi chu. Pathen kam itiu hiche hi chu me. Chuteng tale, Thuphon bung 1 chang 1na chu ipi sei em ti ti ngai le, Jesu Christa thuphondoh ati e, hiche Bible hi. Hiche Bible hi Jesu Christa thuphondoh ahi, ati e. Thuphon bung 1 chang 1na chun, Jesu Christa thuphondoh, Pathen asuhte hetsah dinga apeh, thil hung suhvah ding ho chu, ati e. Aban chang 3na isim a le, hiche lhagao thuseidoh sima, ja a, chule asunga thu kichun chengse nit a chu, anunnom ahi, phat anei jeh in, ati e. Pathen in hiche hi Jesu Christa thuphondoh chu ahi, ati e. Hiche thu hi thil hung suhvah ding ho, thil hung lhung ding ho, Pathen eihetsah nau ahi, ati chu la. Chule hiche lhagao thuseidoh ati kit e. Sima, ja a, aja mei mi ho jong, asim mei mi ho jong lou, jui a, jui ho chan chu anunnom ahi, ati e. Hia chu kanam mite ho, Pathen kam iti pen u hi, hiche lekhabu theng hi ahi. Na, First Peter bung 1 chang 20na hin Bible in hitin asei kit ahi. Pathen lekhabua thusoh ding kisei hi, asei in ama lungchama aledoh a, ahilchet dol ahipoi. Ajeh chu thusoh ding chu, mihem lungchanga kona kon akha ahipoi. Miho chu Lhagao Theng in apui le a, Pathen a kona amu chan u chu aseidoh ahi, ati chu la. Pathen kamchanga kona hung kondoh chu Bible sun hon ana jihdoh u ahi ti chu. Bible sun ho chu mi ijat ham, mi 40 val chu. Lou lhou loi, kelngoi ching loi, na. Lengte insunga kona hung kon loi, themgao ana hi loi. Bon a imu soh keu chu la, ngaman mi kiti ho loi, doctor loi, na, lekha them them lou loi. Abon a kigom khom a Pathen in athu hi asutsah ahi chu la. Amaho thusim asun u hilou pi chu. Pathen in akama kona aseidoh, ahinna hua ahaikhum, hiche thu chu ahi ti chu la. Hiche Pathen kam chu ahi. Hiche chu Pathen in eiho eipeh uva, hiche akama chu Pathen eivil nau hiche thu a hi um jing ahi. Hoilai chu Pathen vilna ihol beu ham? Tamtah sei ding kanei ahi. Ahinla, phat hi mansot ding kanom poi, ajeh chu thu hi kisei tama hile, seikhel seival jong um nom in. Ahinla, ihilchet nompi pen khat chu ihilchet nai le aphai jing kati. GMFDI kona hin comment a, Nu Chingkhulam fans ho hin kam ngailou tahtah thu nasei jing uvin. Christian ikihiuva, Pathen dihtah houva ikigel uva ahile, sopite ho, ikam ho hi Christa thupha toh kitoh hinam ti chu ivet phat diu ahi. Hichu Pathen in nangho khat le khat kingailu un, khat le khat kijathem to un, kamdam onem in khat le khat kijathem to un ati. Kijana kiti hi mihem jousen kidei poimo soh kei. Tunia kathusei jong hi jana neitah a Pathen thua kona kahil ahi. Ngailutna kamchang ahi. nang chu na mi mo, nang chu na khati, khati tia, koima demna thu kasei hilou ahi. Bible hiti joh asei hi. Pathen thua hiti joh ikalson ding ti pa chu kakom u ahi. Chuchu tahsan chate imopohna diu hilou ham sopite ho? Bible juite hiuva, Pathen kamsoh juite hiuva ahile, Pathen thu dungjuia iche diu hitia kisei chu ibol diu kin thupi pen hilou ham na. Hia chu tahsan dihtah a kibulphu te ihiuva, Pathen hing dihtah ho te ihiuva ahile, ikam ho, ithusei le sah ho, ikicheh thei u ngai ahi. Ipi ham kadinna mun chu adih momo hinta kagigel a hijongle, adihlou khat a kagel pa chu Christa mina ngaidam thei dan pa beh jong chu thohhatna pa jong chu kanei ngai chu la. Tunin GMFDI a kona hung kipan ho hi thohhatna jong nanei pouvin. Ipi ham criticism atiu sapten jong hi nathoh thei pouvin. Bible a kona hitabanga che ding, lamjot ding ihiuve kiti ahile, mi seisetna dan a nagel thim uva ahile, nalung u ana le in. Comment a ngailou tah tah in thu tamtah nasei uvin na. Kei hin freedom of expression kiti hi jana sangtah kapeh ahi. India kivaipoh nau jong ahi. Chule Kuki society jong hitabanga freedom of expression um ding hi kadei ahi. Hia chu ka YouTube page a jong nadei dei kaseisah u ahi. Midang a chu i comment khel thim a, iseiset thim le koimacha criticism ngai thei YouTube page um be lou ahi. Ama ATM channel a hi thudih kiseidohna thei ding ahipoi ahile tia, Pathen thun na atoh theina ding pou hile tia, mipi jousen free will of expression anei thei ding tia, comment hong nadei tia thun kiseisah u ahi. Ajeh chu mihem in ama se le phetna lunggel anei thei pa hi jana kipe ahi, hiche channel a hi. Chubanga chu ken jong tunia Pathen thua kona ichena diu adih le dihlou pa hi Pathen thua kona kamu a kahin sei pa hi neijapeh diu ahi. Na, hia chu, chuchu ahung hi teng tah, lhagao thu chu tutum koi leu hen. Tahsa thu meme jong civilized society ihinau, discipline build up ihinau pa chu, chua chu hung kilang ding chu. Hia chu chu isei teng le, social worker toh kahung kilou gu in, ahinla, tunia isei u hi Pathen thu joh ahi ti kaseidoh nom ahi. Hia chu Pathen in itih lai in jong, akhut le akeng le atahsa pumpi a, lungthim pum a, lhagao pumpi a eivel in, hiche Bible hi Pathen kamsoh ahi. Hiche langa thil avop tabang khat, thinglung tabang kijam khat, thu amumal umlou hela seidoh a, khat in adeidei dan a ahin ledoh a, mipi jah dinga ahin sei jing pen chu Pathen thu hita pansatna dinga, Pathen in akam tah a eihung vil u ahi kiti pen chu Pathen kamchang ahipoi, Bible a kona hilchet ding umpoi. Hiche hi Nu Chinkholam in Bible a kona hilchet umlou hel, Bible a kona muchet umlou hel a, nangma mudan le nangma ngaidan meimei a thu nahin sei ahin. Hitabang hi Pathen thu ahipoi ti kicheh tah a tunia namu ahile, nakile hih a, Pakai koma ngaidam nakithum ding katem nom in ahi. Pathen thu lou banga chena jouse hi Satan natohna ahi, thilha natohna ahi ti kichen tah in sei tauvin. Hia chu hiche hi thilha natohna bou ahin, Satan natohna bou ahi ti chu kichen tah a Pathen thu a kona imudoh u chu ahi. Hichun tuni hin Pakai koma phat inei pet na hi ikile diuvin katem nom in. Achaina ding Bible chang kasimdoh nom in, Isaiah bung 28 na hitin thu asei in ahi. Themgao lhem ho chu ivet na hile, itobang kamchang aman u ham ati ahile, Isaiah bung 28 chang 15 na hi achaina ding kasimdoh nom in. Keiho thina toh kitepna kasemun, nui migam toh kinoptona kanei tauve. Thohhasa chimgel gul in hung kitol jongle, keiho vang eihin phah lou diu ahi. Ajeh chu keihon jou thu jeng kiselnan kamang uvin, ngai ute. Ajeh chu keihon jou thu jeng kiselnan kamang uvin, chule thujou thunal jeng kilepnan kamang tauve, ati. Tuna Pathen thu a pansat la lou khat chu Pathen thu ahi tiuva jou jou a ikibulphu diu ham? Bible a kona hilchet ding umlou, Pathen thu a kona pansatna umlou, eima lungphut husan khat na, ihisap don khat na, Pathen thu hita pansatna, hichea chu thujou jeng le thunal jeng meimei a ikitilkhou diu ham? Pathen in chu chu thilha thu ahi ati ahi. Themgao lhem ahi ati ahi chu tabang chu. Tunia hichu tabang lampi a kona ikile hih uva Pakai aphat chai bel diuvin tuni hin katem nom e, mipi jouse. Pathen in abonchan phatthei boh pi tauhen.